Jadi sebenarnya udah lengkap ya. Sudah. Di karangan kok yang satu. Banyak sapi di jalan lagi pada ngegosip. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini hari keberapa gitu ya? Udah lupa lah keberapa. Yang pasti hari ini kita hari yang ditunggu karena ini hari kita naik ke puncak Tambora. Pagi itu jam 8 pagi kita kumpul di kantor BTN Tambora di Desa Piong. Cuaca sangat cerah dan terik, sepertinya di sini memang sudah jarang hujan. 10 mobil ini akan mendaki ke puncak Gunung Tambora. Karena jalurnya paling landai, meskipun panjang dan dapat dilewati oleh kendaraan roda 4, terdapat 5 pos pendakian, jaraknya hampir 30 km hingga pos terakhir. Normalnya bisa ditempuh dalam 5 sampai dengan 8 jam jika jalan terus. Namun jika banyak konten atau ada trouble, tentu saja bisa lebih daripada jam itu. Kita sampai di pintu masuk pendakian. Di sini kita mulai jalan off-road. Di sini kita juga regrouping dan line up lagi. Masuk ke jalur pendakiannya Piong. Kita naik ke Piong nih dari sini. Bismillahirrahmanirrahim. KR kita berjumlah hampir 10 ya. Ini mobil rangernya ya. Ini mobil Om Kiki, leader dan ranger BTN Tambora yang mengantar kita. Ada Om Paul juga dengan Jeep Live ID, Om Jun Birongs dan juga Om Dokno. Om Jiril menggoni dengan Navaranya, Om Lulu Live dengan Everest 4x2 Matic-nya, dan Om Eri dengan Pajero si Bagong dan si Bego. Nah, ini ada Om Rova juga dengan Pradonya. Masih menuju pos 1, medannya masih savana kering. Kayak di Afrika ya. Di sini kontur mulai bervariasi dengan pasir yang sangat gembur. Om Rova kenapa? Sekarang mau lagi ngebayangin ada Timo kayaknya. Pak, ya Pak, ya Pak. Pak, jalannya. Jalannya ada banyak dan tidak jelas, di Gmap juga tidak ada jalur. Jadi sangat direkomendasikan bersama guide kalau ke sini. Nah, kita baru tiba di pos 1. Ini jalur pendakian Sultan katanya. Sultan, soalnya kita bisa pakai mobil sampai sini. Tapi mendaki pakai mobil kayak gini juga nggak salah seru dan menantang loh. Pos 1 200 meter. Deket ya kalau ini pos 1-nya. Kalau di Dorocanga lumayan. Di kiri ya Om. 5 kiloan lah. Oke, kita jalan lagi. Terus vegetasinya sangat beda sama di Dorocanga. Dorocanga pohon semak-semak kecil, kalau ini pohon-pohon tua gini. Di depan ada nanjakan Om. Oke, siap di kopi. Di Jero, tadi apa? Baru dapat
Menara apa? Nah, sampai di gardu pandang nih. Ini ada Abang Firdaus, salah satu ranger Tambora, lagi ngejelasin 2 gunung yang kita bisa lihat dari gardu pandang ini. Oh, Doro tuh dia gunung. Tapi macan. Oh, macan. Tapi macan. Macan. Oh, oke. Ya, terus sih nah itu besar. Doro tapi nae. Terus ada itu kecil gitu. Toi kecil. Oh, itu yang kecil. Ini tuh belum pos 2 loh. Pos 2 Belum. 3 kilo ya. Ya. Oh, yuk, keman. Ini 50. Ada yang jatuh. Ini ada Everest 4x2 lagi beraksi. Gaspol! Di sini banyak jalur air yang nggak kelihatan, jadi memang harus ekstra hati-hati. Berapa derajat ini? Ya, terus. Jangan digantung. Pelan-pelan begunya turun nih. Udah beres. Ini trailer off-road coy. Terus. Udah beres. Keren. Ya agak susah ini di situ tuh barisan tuh, agak repot. Mau pancingnya lumayan. Itu aja mungkin ya tahannya. Boleh. Nah kalau di situ di strap aja. Siap. Sampai pos 2, kita ada di tinggian lebih kurang Sampai pos 2 600 guys. 6 kilo pas 2 ke pos 3 4 kilo lebih dekat. Dan katanya mungkin treknya lebih berat. Nah ini bannya masih bersih ya. Foto lah. Ini dong, lihat. Ngapain sih? Lah. Sama Anjitit. Kenapa tuh? Kenapa tuh? Coplok. Biar artikulasinya makin. Oh sengaja. Iya. Bisa. Keren. Idenya bagus. Gue tuh bawain lagi kan. Woi, lihat. Keren banget coy. Tuh kore, dompu, kilo. Subhanallah. Sekarang udah 600 mdpl. Kita dari pantai sampai ke 2400 nanti. Bismillahirrahmanirrahim.
dari pos 2 ke pos 3 ini rutenya semakin terjal dan banyak batu lepas, sehingga lebih sulit mendapat traksi, terutama untuk mobil-mobil yang berat. Batu lepas ya Om ya? Indah sekali. Ini sinyal kuat loh di sini 4G. Somehow. Telkomsel ya, itu laut tuh. Ini lagi masih ngantri nih. Tinggal yang pakai trailer. Agak kesulitan soalnya batunya batu lepas, jadi trakinya susah. Tuh. Ini baru mau ke pos 3. Bismillah. Terus gas ke atas, terus. Rob, ambil kiri, Rob. Pepet kanan. Perjalanan dilanjutkan ke pos 3. Sekarang vegetasi rumputnya lebih banyak dan udaranya makin terasa sejuk. Batu cadasnya juga makin banyak. Di sini ban 33 inch masih kerasa mentok. Mulai banyak batu. Ini dekat ke pos 3 Sound of Caldera. Di depan ada obstacle lagi. Empat kali 2 nih bro.
dekat. Kurang, terus habisin. Nah, pelan-pelan, lurus. Nah, asik. Terus. Lagi space Om Juple. Terus. Om. Habis. Lurus. Kita naik ke atas, guys. Tuh. Di situ tuh, ke atas itu tuh, ke bukit. Gantian. Adem, anginnya udah mulai dingin. Udah nggak kayak angin pantai. Gimana kok mau belajar? Kita sampai di pos 3. Pos 3 ini terkenal karena ada spot Sound of Caldera. Konon suara kaldera Tambora terdengar sampai sini. Anak gantengku. Selesai dengan view-nya amazing. Ini kita makan siang dulu sambil istirahat sejenak. Ini Gunung Doro Tabenai. Di sini kita foto-foto dulu, cuman karena anginnya kenceng banget, jadi agak riskan sih kalau nerbangin drone. Soalnya nggak stabil. The Sound of Caldera. Masih nggak mau turun. Sampai puncak Tambora di sini, Al?
kentop yang kentop itu yang kentop itu, woi. Terima kasih udah nonton kita dari awal sampai akhir. Tapi masih ada part berikutnya, jangan ketinggalan. Jadi like, subscribe, juga komen di bawah ya. Thank you for watching. Bye bye. Assalamualaikum. Tambora 2415. Wah. Udah bener sini, aman.